Naaka 7 día del All-in-One Mission aquí na barrio de Calarian, yalya de mga residente el mga tent adelante del Barangay Hall. Uno taman pila aquí si Delia, un 57 años de edad, quien tiene problema na su vista. Por medio de libre reading eyeglasses tadale el barangay, ya toma él el oportunidad siendo no hay él el capaz compra. Grande ayuda kat ma'am, grande ayuda. Maskin habla kita medyo pila-pila kita, pero okay ah, at least 10 eh. Si Delia, uno lang na mga residente quien enderezan actividad para el oportunidad de libre servicio medical, dental, manicure, pedicure, haircut y feeding program. Pura na 800 reading eyeglasses tadale con mga residente, tiene problema na vista. Tadale también mga libre semilla desde el Departamento de Agricultura. A según con el barrio Kagawad Flor Arcillas, tabulcha el grupo na diferentes mga purok para encansa servicio con mga pobre constituentes. So, yes, este initiative del Ediamon Barangay Kapitan, si Honorable Elking Omaga. So, tasi kami este na different puroks. Na este dia, el ika-7 station este. So, first station damon, alya na Flamingo, second na Kapuk, third na Lobregat Village, fourth na Highland Village, fifth na Gate 1, ayer na 6 na Katatagan Village. Alto según el participación del mga residente principiando del primer día. El continúa según esta actividad na mga siguiente día como parte del programa ta inicial barangay. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.